Hk'e te leh, cawˇ daꞈ g'uiˬ daꞈ tuˬ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yuˬ la mawˬ la tuˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ te k'ai ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ, awˬ nu teˇ maˬ, awˬ nu teˇ maˬ Maꞈhtehˍ liꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ nu ngaˇ maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ nu ngaˇ maˬ lehˬ, ka naˉ nehˬ k'awꞈ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ nu ngaˇ maˬ ka naˉ nehˬ k'awꞈ leh, liꞈ mehˆ hpu naˍ baꞈ 6, chi Maꞈhtehˍ Tawˇ kuˉ laˬ leh, a laˇ hu k'oˆ laˬ teˇ g'aˇ k'o ne, cawˇ daꞈ g'uiˬ daꞈ tuˬ te ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ tehꞈ shu kuˉ tuˬ ve yoˬ leh, yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ gaˇ yaw, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ca ca te ve leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ca te ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ k'oˆ nehˬ ca te yaw laˇ, ba ha ceh ve htaꞈ shu leh, shu pawˆ paˆ sha leh, cawˇ daꞈ tuˬ te te ve, ngaˬ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ, chi ve ngaˬ hpehꞈ jaw ve leh hk'e le, kaˇ law mehˍ awˬ mehˍ awˬ ceh ma, ngaˬ hpehꞈ jaw ve htaˇ mawˬ ve leh, teˇ shawˉ k'awꞈ g'a na ve, ngaˬ yaˇ naˬ cuˇ yaꞈ k'aw daˇ gaˬ la sheˍ leh k'o, shaˍ ca paˉ yaꞈ k'aw yaꞈ k'aw naˉ, teˇ hpehꞈ jaw a hpaˇ meuˇ leh, naˉ ve k'awꞈ chehˇ ve, ngaˬ hpuˇ chehˇ ve naˉ ve k'o, hk'e te, e laˬ k'awꞈ yaˇ e leh ngaˬ nyi awˬ dawˇ daꞈ yaˇ jaˇ a hpaˇ meuˇ leh, dawˇ daꞈ yaˇ hk'e te, tawˇ geh awˬ shawˉ te leh, hk'e te, teˇ g'aˇ htaˇ mvuhˇ shu naˉ leh yawˇ a naˉ bawˆ paˇ law, yawˇ dawˇ bawˆ e la leh, hk'e te a naˉ bawˆ yoˬ, awˬ e meh, taˇ miˬ hk'aw, awˬ viˉ ma k'o chehˇ, miˬ geh awˬ bawˆ piˇ la ma leh ngaˬ awˬ hk'e te leh ma shiˍ leh, hk'e te awˬ mvuhˇ ma k'oˆ la leh, ngaˬ htaꞈ ngaˬ la tuˬ la leh, la leh ngaˬ miˬ g'uiˬ la tuˬ hk'e te, yawˇ a naˉ tuˬ shiˍ leh hk'a nuˬ tuˬ shiˍ la tuˬ leh, hk'e te awˬ mvuhˇ ma bawˆ ve leh kaꞈ, hk'e te nawˬ tuˬ te nawˬ mvuhˇ ma bawˆ ve le, hk'aˬ le awˬ lawn tuˬ ma, yeˇ hk'e te tuˬ ma yaˇ leh k'o, taˇ nawˬ a liˇ a mawˬ la law ma leh k'oˆ ma, taˇ nawˬ a liˇ bawˆ daꞈ tuˬ yawˇ maˬ k'oˆ, yawˇ e, a tuˬ le awˬ meh kaꞈ a yaw a, hk'e k'oˆ leh naˉ bawˆ na shiˍ leh, hk'e te a tuˬ te, awˬ lawn hk'e k'oˆ sheˍ leh k'oˆ ma, yawˇ shu g'a hpu shiˉ laˬ e, G'uiˬsha g'a paw naˉ ve ma hpu shiˉ laˬ e, pehˬ yaˇ pehˬ la leh k'oˆ maˇ pehˬ le ceh hk'aˬ htaˇ leh mawˬ ve oˇ e k'oˆ leh, hk'e te leh, pehˬ yaˇ maˇ pehˬ te a naˉ g'a la g'a la leh k'oˆ te yaw leh, hk'e te awˬ mvuhˇ ma kaˇ leh awˬ mvuhˇ ma hk'aw k'oˆ yaw la teˇ pawˆ, awˬ mvuhˇ ma ngaˬ hpaˇ mawˇ hk'e k'oˆ teˇ shehˆ maˬ la e k'oˆ leh, teˇ pawˆ lehˬ, awˬ mvuhˇ ma hk'aw hpawˇ leh mvuhˇ ma heˆ yaw leh, nawˬ iˉ hk'e k'oˆ ve shu law yaw, ngaˬ g'a suh law shu maˇ suh naˉ e, a tuˬ leh nawˬ hk'e k'oˆ ve leh nawˬ g'a suh law nawˬ bawˆ ve law leh, a ceh bawˆ ve leh, hk'e te ngaˬ e la leh, ngaˬ liˇ mawˬ leh hk'e te leh awˬ ma hu te, taˇ mawˬ ngaˬ hpawˇ a naˉ, taˇ shiˍ g'aw hpawˇ a naˉ, awˬ gu daꞈ a tuˬ teˇ hkui ve, awˬ k'oˆ la leh k'oˆ ve hk'e te, yawˇ ngaˬ liˇ ngaˬ hpawˇ ma mawˬ hk'e te leh k'oˆ ve, awˬ miˇ ma bawˆ ve a ce yawˇ k'oˆ leh, taˇ te law hk'aw nawˬ, nawˬ miˇ ma awˬ yaˇ miˇ g'uˇ shaˍ nyi ma g'aˇ, a nyi dawˇ ve na law, nawˬ shiˍ shehˆ ve laˬ, a nyi dawˇ geh shehˆ leh gaˬ daꞈ yaˇ ve laˬ, nawˬ ngaˬ leh ngaˬ liˇ gaˬ ve dawˇ yaˇ, a ce awˬ gu te taˇ te k'awꞈ gaˬ ve taˇ, law hk'aw nawˬ leh k'oˆ ve, nawˬ gaˬ ve ngaˬ liˇ gaˬ ve a ce awˬ hk'aw na ngaˬ hk'aw ve leh k'oˆ ma, hk'e k'oˆ law hk'aw ma, te hk'e te taˍ la naˉ k'oˆ taˍ ve leh, bon leh hk'e te k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ k'oˆ ve, cawˇ daꞈ awˬ daꞈ tuˬ te ve le k'oˆ ve, shu ve kehˉ hk'aˬ hk'e ca kehˉ hk'aˬ e leh, hk'e te yaˇ nyi, Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ chi ve teˇ hk'e yaˇ ma, Kaˇlaˇ chaw teˇ hpaˍ ve mvuhˇ miˬ shaw kehˬ yaw leh, mvuhˇ miˬ liˇ daꞈ leh hpu liˇ hk'aˇ e leh, yawˇ ve hpu liˇ shu hk'aˬ nehˬ heˆ gaˇ jaˇ ve meh. Hk'e te ve shu ve hpu maˇ heˆ yaw yaˇ. Mvuhˇ htaˇ awˬ ma nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ nehˬ shaˉ hkiˬ naˍ la leh, pehˬ la maˇ hk'e te, yawˇ ve ca pa te, teˇ dawˇ liˇ teˇ hk'aˇ maˇ nyi g'a, g'a tawˍ ve leh, ngaˬ teˇ g'aˇ hk'e te kehˬ pa hk'a, ngaˬ htaiˇ hk'awꞈ taˍ ma g'a leh, Hk'e te, nyi hkui maˍ yoˬ ce, nyi te yaw la maˇ cawˬ leh, Kaˇlaˇ miˇ oˬ ve shu ve hpu yaˇ maˇ cawˬ leh, yaˇ maˇ e leh hk'e awˬ ba mvuhˇ miˬ oˬ, Kaˇlaˇ hpu g'aˇ yaˇ leh, Kaˇlaˇ hpu miˬ tiˍ taˍ yaˇ yaˇ taˇ taˇ meh leh, hk'e yoˬ hk'e te hk'e yawˇ mvuhˇ miˬ leh yawˇ chaw a liˇ ha yaˇ Kaˇlaˇ teˇ hpaˍ oˬ leh, chaw a liˇ maˇ g'a dawˆ leh ha ceh liˇ leh, hk'e ve shu ve a ba ha te leh yawˇ ca kehˉ hk'a yaˇ Kaˇlaˇ yaˇ mvuhˇ miˬ awˬ lawn leh, mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ bawˇ daꞈ oˬ ve, yawˇ maˇ bawˇ daꞈ tuˬ yawˇ k'ai leh hk'e ne kuˇ maˍ yoˬ leh, hk'e te shu maˇ bawˇ daꞈ ve chaw shehˆ leh te k'awꞈ k'awꞈ e leh, oˬ ve yawˇ kuˇ maˍ ve pa taw, oˬ ve Kaˇlaˇ ve pa taw leh, yawˇ shu awˬ maˇ ca te Kaˇlaˇ e leh, yawˇ daꞈ daꞈ e teˇ ceuˬ te te yaˇ leh, oˬ ve yawˇ hk'aˬ htaˇ ve shu awˬ g'aˇ piˇ leh bawˇ daꞈ ve, shu k'ai leh awˬ g'aˇ hk'a ne pehˇ taˇ te sheˍ leh k'oˆ e, oˬ ve teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hk'a ne kuˇ maˍ ve pa taw, awˬ hkawˇ naˬ ve hk'e te k'oˆ yaˇ ve awˬ lawn ca ga ve yeˬ ve meh leh, hk'e te k'oˆ gaˇ ve yaˇ hk'e ve, yaˇ nyi a nyi, chi ve shu ga ve le k'oˆ e leh, ngaˬ hui teˇ pawˆ htaˇ chaw teˇ g'aˇ maˍ e leh, nawˬ lawˬ kaˉ lo gaˇ ve a naˉ teˇ g'aˇ a na nyi a leh, lawˬ kaˉ pawˆ gaˇ gaˇ chaw e nawˬ hk'oˆ kuˇ tuˬ le ce leh, hk'oˆ kuˇ tuˬ neh, a na neh lawˬ kaˉ pawˆ gaˇ gaˇ ce, taˇ kehˬ meh taˇ k'oˆ ce leh, a kaˇ ve a nuˇ hk'e a leh ma geh gaˇ geh ve leh k'oˆ a yawˇ chi baˬ ve, chaw yaˇ mawˬ awˬ yaˇ pa kuˇ a, awˬ yaˇ pa kuˇ maˍ ve k'o nawˬ yaˇ shuˍ ce ca ve maˇ k'oˆ ce, nawˬ chi baˬ leh maˇ k'oˆ ve, nawˬ chi baˬ leh maˇ k'oˆ ve, geh ve lawˬ yeˇ htawˇ e htaˇ ve leh, hk'e te maˇ ga ve hpehꞈ ve ce leh, hk'e k'oˆ e meh leh, hk'e te a nyi, a nyi miˬ k'oˆ te taˇ shiˉ te shiˉ taˇ ve teˇ hpaˍ ve, chu yaˇ hk'aw lo accident te la, teˇ pehˍ ve k'oˆ leh ve leh maˇ g'a ve a, a nyi shiˍ a maˇ ve leh, k'oˆ tuˬ maˇ lawˬ ce Kaˇlaˇ k'oˆ e nawˬ, hteˇ leh te shehˆ ve leh, i leh ve, na ve taˇ nawˬ tawˍ ve leh k'ai te ve kuˇ maˍ yoˬ leh, oˬ chi teˇ hpaˍ kuˇ maˍ yaˇ leh, hk'e ve shu ga ve ce leh k'oˆ e, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a nyi shiˍ shehˆ shiˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ leh, awˬ nu teˇ hpaˍ k'o awˬ shaˍ, yaˇ nyi, uˉ laˬ maˇ maˇ leh yaˇ leh, hk'e ve, awˬ nu teˇ maˇ, awˬ nu teˇ maˇ, chi ve tawˇ naˉ shiˍ ve, teˇ chi awˬ leh, a naˉ neh, teˇ shaˉ nyi leh, tawˇ naˉ shiˍ teˇ chi awˬ leh a naˉ teˇ shaˉ nyi, tawˇ naˉ shiˍ le teˇ chi awˬ leh a naˉ neh teˇ shaˉ nyi, hk'aw kuˉ laˬ e leh, nawˬ daꞈ ve kanˉ te ve k'o, shu nawˬ htaꞈ taˍ iˍ taˍ mawˇ leh yawˇ yan tuˬ yoˬ lehˬ, haiˬ ve kanˉ htaꞈ te ve k'o, nawˬ lehˬ yaˇ k'ai tuˬ yoˬ lehˬ, shaˍ dawˇ g'aˇ e leh e teˇ maˇ hk'aw lo dawˇ mawˇ yoˬ lehˬ, nawˬ daꞈ shiˍ kanˉ te ve hk'oˆ te a ce le, hk'aˬ htaˇ le shu nawˬ laˬ ve lehˬ, nawˬ kanˉ daꞈ ve te ve lehˬ, hk'aˬ htaˇ le hteˇ cawˇ ve kanˉ hk'aw la te leh daꞈ ve kanˉ leh te, shu nawˬ laˬ laˬ ve ce lehˬ, nawˬ iˍ laˇ mvuh la te teˇ ceuˬ hpehꞈ ce lehˬ, hk'aˉ chaw maˇ k'oˆ, ciˉ caˍ maˇ k'oˆ lehˬ, mvuhˇ miˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ miˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ lehˬ, daꞈ shiˍ kanˉ leh te ve lehˬ, maˇ daꞈ ve te maˇ te lehˬ, yaˇ ve yaˇ mehˆ mehˆ leh hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo te chaw teˇ hpaˍ ve lehˬ, maˇ jaˇ shiˍ, chehˇ lo kaꞈ hk'e leh jaˇ shiˍ yawˇ hkawˇ na le hk'e te yawˇ hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo taˇ shiˍ na lehˬ, k'oˆ ve hk'a shaˍ nyi te te yanˇ htaˇ, a nyi iˍ laˇ mvuh la te la ce. Awˬ hkawˇ hk'e naˉ na leh leh shu kuˉ paˇ e, oˇ ve na leh, oˇ ve ca tiˉ la ngaˇ shehˍ yaˇ ve, ca tiˉ pa daꞈ ve, shu ngaˇ la oˇ leh, G'uiˬsha daꞈ ve teˇ cuˇ teˇ cuˇ la oˬ leh, kuˇ tiˉ la ce leh, oˇ ve leh ngaˇ k'oˆ ca mvuhˇ htawˇ ve leh, yawˇ k'oˆ kaꞈ leh daꞈ daꞈ yaˇ, yawˇ kaꞈ k'oˆ maˍ e leh, hk'e ve leh hk'e ve, shu nawˬ te leh, nawˬ maˇ daꞈ ve awˬ hk'e te shu la ve leh maˇ daꞈ ve shu hk'aˇ maˇ daꞈ ce maˬ leh k'oˆ leh k'oˆ a yaˇ, hk'e daꞈ ve kanˉ leh te ve, iˍ laˇ mvuh la te la ce leh, nawˬ hk'aˬ htaˇ le iˍ laˇ mvuh la te chi hpaˇ daꞈ ve meh, Kaˇlaˇ ve shaˉ shehˆ chi hk'oˆ le ve leh shaˉ shehˆ chi hk'oˆ ve, iˍ laˇ mvuh la ve, teˇ ceuˬ hpehꞈ ce leh, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ kanˉ te yaˇ htaˇ, daꞈ shiˍ hteˇ cawˇ yaˇ leh te ve yawˇ iˍ laˇ mvuh la yaˇ awˬ miˇ g'a shaꞈ teꞈ shaꞈ e leh, taˇ haˉ te maˇ k'oˆ taˇ maˬ te maˇ k'oˆ yawˇ iˍ laˇ mvuh la hteˇ cawˇ hk'e te kanˉ te piˇ ve, oˇ ve lehˬ g'a shaꞈ teꞈ shaꞈ a yaˇ ve ce hpehꞈ yaˇ leh, hk'e ve, hk'aˬ lo teˇ ceuˬ kanˉ maˇ k'oˆ leh te yaˇ htaˇ shu mvuh leh shu henˇ yuˬ cawˬ ve pa taw leh yawˇ iˍ gaˇ yuˬ la oˬ ce. lehˬ, a miˇ a shu naˬ teˇ g'aˇ paˆ paˆ kanˉ hteˇ jaˇ ve laˇ k'o lehˬ, teˇ g'aˇ k'awꞈ miˇ shaiˍ ce leh teˇ g'aˇ k'awꞈ te ngaˬ k'awꞈ maˇ ce, teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ca law ce leh, mawˬ teˇ ceh, teˇ g'aˇ k'oˆ gaˇ leh teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hk'e te leh, a meh Laˇ huˍ la ve leh, teˇ hpaˍ la ve leh, kehˬ ve nyi kanˉ te tuˬ teˇ hpaˍ nyi, g'a ma tuˬ a nyi, hk'a chaw maˇ k'oˆ, ciˇ caˬ maˇ k'oˆ leh, teˇ ceuˬ leh yehˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, a nyi g'a ma tuˬ a nyi teˇ ceuˬ lehˬ, yehˬ kaꞈ awˬ pon le maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ leh, awˬ hk'aw ma deˇ daꞈ yaˇ daꞈ tuˬ ve yaˇ, deˇ daꞈ yaˇ daꞈ tuˬ, liꞈ hpu k'oˆ laˇ hk'aˬ leh, awˬ hkiˇ mawˬ ma deˇ yaˇ daꞈ, awˬ maˇ yaˇ daꞈ leh, yaˇ ciˇ leh awˬ hk'aw yaˇ daꞈ chehˇ ve, mvuhˇ daꞈ yaˇ daꞈ venˇ baˆ daꞈ daꞈ chehˇ ve, iˍ g'a mawˬ g'a maˇ g'a haw leh, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ laꞈ kuˇ yawˇ daꞈ nyi mawˬ k'awꞈ geh a leh, a nyi kawˇ te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yeˬ yaˇ leh, venˇ baˆ hpehˇ daꞈ leh a nyi, yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo venˇ baˆ hpehˇ daꞈ ve a nyi iˍ g'a mawˬ g'a tuˬ, a nyi awˬ hk'aˇ cawˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ leh, chi ve lehˬ chi ma kuˇ maˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ leh, awˬ nu teˇ maˬ, awˬ nu teˇ maˬ ve k'o hk'aw mawˇ shaˍ nyi a gaˬ leh, Tcuh yaˇ liꞈ hkawꞈ maˬ, Tcuh yaˇ liꞈ hkawꞈ maˬ ngaˇ maˇ tehꞈ hkawꞈ maˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ca mawˇ shaˍ. Tcuh yaˇ liꞈ hkawꞈ maˬ, Tcuh yaˇ liꞈ hkawꞈ maˬ ngaˇ maˇ te leh, awˬ kaˍ awˬ cawˇ shiˍ ve ngaˇ maˇ te leh, chaw suhˍ g'aˇ htaꞈ deˇ yuˬ ve lehˬ, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ la chehˇ ve htaꞈ, Heˍbrehˇ hkawˇ yaw ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca gu ca hk'aiˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi le le caˇ tuˬ pehˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui ve mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ, caˇ tuˬ hk'a dehꞈ maˇ g'a caˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Oˇ htaˇ, tcuh yaˇ 12 g'aˇ lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kuˬ hpaw leh k'oˆ ve, Ngaˬ hui G'uiˬsha ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve kanˉ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve kanˉ htaꞈ te taˍ leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ pehˬ caˇ ve kanˉ htaꞈ te ve lehˬ maˇ cawˇ. Hk'e te leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ meh daꞈ ve awˬ ha hpu cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve chaw suhˍ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui leˇ yuˬ sheˍ, nawˬ hui leˇ yuˬ sheˍ. Yawˇ hui htaꞈ kanˉ chi teˇ maˇ ngaˬ hui te tcuh ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, bon lawˬ leh bon hkawˇ maˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Suhˍ teˇ hk'e k'ai daꞈ leh, chi teˇ kaꞈ a htoꞈ te leh k'oˆ ve leh chaw suhˍ g'aˇ le ve ce. A htoꞈ te chaw suhˍ g'aˇ le ve, a nyi awˬ k'oˆ ve kaꞈ maˇ kanˉ ve leh suhˍ g'aˇ cawˬ ve leh, chehˇ mvuhˇ laˬ cawˬ te laˬ maˇ sheˍ, kaˇ laˇ teˇ hpaˍ ve leh, kaꞈ maˇ kaꞈ suhˍ g'aˇ ve leh, awˬ lawn chi teˇ kaꞈ k'oˆ ce g'awˬ, cawˬ kiˇ a chehˇ ve kaꞈ, cawˬ daˇ ve leh, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw, yawˇ k'oˆ Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ Yuˇdaꞈ chaw ve tawˇ hkawˇ yaw leh, Heˍbrehˇ ve, Heˍlaˍsaˆ chaw ve Yuˇdaꞈ chaw hkawˇ yaw leh Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ ha maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve ca gu ca hk'aiˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve ce leh, chi hk'e te cawˇ la ve shaˍ awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ leh, ca gu ca hk'aiˉ leh, ca kuˇ daꞈ leh, ve caˇ shiˍ hk'aw ve chi ve cawˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ cawˇ leh, awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo leh, g'awˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e te teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha g'a lo maˇ cawˇ leh maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ pa taw leh, hk'aˬ nehˬ maˇ pehˬ ve, mehˇchawˇma teˇ hpaˍ liˇ hk'aˬ nehˬ maˇ g'a caˇ, maˇ pehˬ pa taw yehˇ hk'e te maˇ ha, teˇ maˇ tawˆ e mehˍ leh, hk'e te teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ ve yaˇ jehˬ daꞈ leh, a chi hk'e te kanˉ chi ve g'a te tuˬ, chaw g'a ca oˇ lo leh, chaw ca leh ve suhˍ g'aˇ hk'e taw ca liˇ ve leh, kanˉ chi ve hk'a te ve tuˬ, a nyi ca cawˇ lawˬ leh awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ k'awꞈ jehˬ daꞈ leh, Yehˬ tiˍ ceˇ mehˍ leh, chaw shawˍ g'aˇ chi ve lehˬ, hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ bon hk'e lawˇ a ve, G'uiˬsha ve kanˉ te awˬ ha hpu hk'e leh G'uiˬsha ve kanˉ chaw teˇ hpaˍ mehˉ ve maˇ heˆ ve ceˇ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te ve yoˬ. Naˍ taw G'uiˬsha maˇ heˆ laˬ pa lo hpu g'aw te hk'e hteˇ cawˇ ve chaw maˇ heˆ ve, maˇ heˆ ve ceˇ lawˬ lehˬ, hk'e te yehˬ shawˍ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo yehˬ liˇ yuˬ shiˍ ve ceˇ mehˍ lehˬ, liˇ yuˬ leh kanˉ chi ve awˬ lawn G'uiˬsha hkiˇ taˍ g'a kaꞈ ve awˬ lawn, pa cawˇ maˇ hawˍ taˍ ve chi teˇ hpaˍ yehˬ bon ca maˍ leh, teˇ ceuˬ maˇ cawˇ ve chi ve hkiˇ taˍ g'a kaꞈ ca maˍ leh, te g'a tuˬ leh maˇ cawˇ maˇ hawˍ taˍ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ leh, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ shawˍ g'aˇ ve chi kanˉ haˉ ceh nuˇ kaꞈ te tuˬ yehˬ teˇ laˬ teˇ laˬ ceˇ ve yoˬ mehˍ lehˬ, hk'e ve chi shawˍ g'aˇ chi ve Saˍteˍhpanˍ taˍ leh, liˇ ceˇ leh shaˍ kuˉ laˬ ceˇ chaw shawˍ g'aˇ chi leh, chi teˇ hpaˍ lehˬ yehˬ ve naˍ manˇ hawˬ geh leh leh yehˬ ve Reverend piˇ leh mehˍ lehˬ, Reverend piˇ leh taˍ laˬ ceˇ hpehꞈ yaˇ oˇ ceˇ leh chaw ceˇ shawˍ g'aˇ chi ve lehˬ, yehˬ liˇ yuˬ laˬ ve oˇ g'a leh nyi ma dawˇ cawˇ ve ceˇ lehˬ, yehˬ ceh taˍ leh chi shawˍ g'aˇ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ leh lehˬ, G'uiˬsha haꞈ piˇ cawˬ hpehꞈ ceˇ lehˬ, awˬ piˇ maˇ te g'aˇ bawˬ Saˍteˍhpanˍ lehˬ, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Hpiˇliˇpuˆ, shehˍ g'aˇ teˇ g'aˇ Pawˇ hkawnˍ ceˇ, awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ Niˇkaˍnawˍ ceˇ lehˬ, shehˍ g'aˇ teˇ g'aˇ Tiˇmoˍ ceˇ, awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ Paˍmiˇnaˆ ceˇ, ngaˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ yuˬ sheˍ, Anˍtiˆawˍ miˇ shehˍ Niˇkawˆ ceˇ lehˬ, Niˇkawˆlaˆ ceˇ lehˬ, chi teˇ hpaˍ lehˬ liˇ yuˬ sheˍ teˇ ceuˬ pehꞈ la yaˇ oˬ lehˬ, tcuh yaˇ ve chi teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai leh te tuˬ yehˬ ve piˇ leh lehˬ, a laˬ htaꞈ miˇ piˇ leh lehˬ, Reverend piˇ leh te tuˬ yehˬ te taˍ ceˇ ceˇ mehˍ lehˬ, hk'e te teˇ yanˇ htaˇ hkiˇ kaꞈ la kaꞈ maˇ k'oˆ leh, ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ga, kanˉ ciˉ caꞈ awˬ hk'aw lo ga leh, Pawˇluꞈ awˬ hk'aw lo ga teˇ yanˇ htaˇ yehˬ chi hk'e te shaw taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ yeˬ ceˇ mehˍ lehˬ, nawˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ ceˇ sheˍ lehˬ, hk'aw g'aˇ suhˍ g'aˇ ve lehˬ, hk'e ve yaꞈ nyi liˇ ciˉ caꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ yaˇ hpehꞈ leh, chi shiˍ hkawˇ sheˍ teˇ hpaˍ leh awˬ nawˉ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve kanˉ te teˇ hpaˍ, Kaˇlaˇ chaw teˇ hpaˍ liˇ hk'a leh taˍ leh, ka shaˉ ceh nuˇ shaˉ ceh nuˇ te yehˬ lehˬ, miˬguiˬ chi htaˇ liˇ hk'a leh bon caˇ maˍ leh, te yehˬ yeˬ kanˉ cawˬ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ oˬ lehˬ, chi ve lehˬ daꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ, teˇ laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ leh k'oˆ gaˇ ve yaˇ miˇ a lehˬ, awˬ nawˉ teˇ maˇ mawˇ yaꞈ tawˆ, awˬ nawˉ teˇ maˇ chi ve caˉ daꞈ ve Maꞈhtehˍ liꞈ 18 maˇ, 15 maˇ, 17 maˇ. Maꞈhtehˍ liꞈ 18 maˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ 18 maˇ, Maꞈhtehˍ 18 maˇ hk'aˬ ve, teˇ suhˍ la mawˇ ve, Maꞈhtehˍ 18 maˇ, ka naˉ nehˬ 15 maˇ tehꞈ bawˬ gaˬ laˇ. 10 maˇ ka naˉ 15 maˇ tehꞈ leh, awˬ viˉ awˬ nyi te yaˇ ve awˬ lawn lehˬ, a ciˉ g'a ca laˇ yaˇ ve yaˇ ve, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ htaꞈ te yaˇ laˇ ve k'o, yawˇ geh k'ai leh nawˬ ve maˇ ceh tiˉ chehˇ htaˇ, yawˇ ve yaꞈ piˇ htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ-oˆ. Yawˇ nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na ve k'o, nawˬ ve awˬ nyi htaꞈ nawˬ kawˆ g'a veuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ na ve k'o, shaˍ hkiˆ hkanˍ paˍ nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, shehˆ g'aˇ, maˇ heˆ k'o shehˆ g'aˇ tawˇ te hkawˇ le le htaꞈ shaˍ hkiˆ hkanˍ, shaˍ hkiˆ hk'a dehꞈ hkanˍ hpehꞈ tuˬ, nawˬ geh chaw teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, nyiˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ k'ai-oˆ. Yawˇ hui ve htawˇ, yawˇ hui ve htawˇ, yawˇ hui ve htawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ ve k'o, maˇ na yuˬ ve k'o le, maˇ na yuˬ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hto piˇ-oˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve hkawˇ htaꞈ htawˇ maˇ na ve k'o, G'uiˬsha-aꞈ chaw lehˬ, awˬ hk'awꞈ shaw paˍ hkeh yawˇ hui htaꞈ suhˍ taˍ-oˬ ceˇ lehˬ, chi ve, chi k'oˆ tehꞈ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve ceˇ lehˬ, Awˬ viˉ awˬ nyi maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve leh, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve shiˍ awˬ kaˍ leh, tawˇ paˍ haˉ teˇ maˇ te ve, awˬ viˉ awˬ nyi ve awˬ liˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo leh awˬ lawn ngaˬ tuˬ leh k'oˆ ve, yehˬ kaꞈ caˬ shehˆ leh, awˬ pa ve awˬ shiˍ maˇ heˆ leh, teˇ g'aˇ leh shawˍ ve heˆ, awˬ ceˇ shiˍ teˇ hpaˍ leh, awˬ hk'aw lo ve maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve leh ceˇ, tawˇ haˉ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi liˇ maˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve maˇ heˆ leh, tawˇ paˍ haˉ te ve saˍ laˍ maˇ nyi leh, ngaˬ pa ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ yeˬ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ yawˇ leh shawˍ ve leh, yawˇ leh shawˍ ve leh, ngaˬ leh k'oˆ te yaˇ leh, ngaˬ yawˇ leh k'oˆ te yaˇ, ngaˬ shawˍ ve maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve yoˬ. Hk'e te ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ngaˬ te ve yawˇ leh, hpaˇ oˬ, pehˬ cawˇ leh ngaˬ te leh, ngaˬ ceh maˇ cawˇ leh, tawˇ geh nyi g'aˇ leh tuˬ kaꞈ chi jehˬ daꞈ teˇ hpaˍ na g'a, jehˬ daꞈ cawˇ ve, cawˇ ve yaˇ ceˇ leh, a viˉ a nyi liˇ hk'e k'oˆ leh maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve leh, hk'e ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ hk'aˬ neˇ leh, k'awꞈ jehˬ daꞈ nyi ma leh chehˇ, awˬ na leh chehˇ hk'a jehˬ daꞈ leh k'awꞈ te ceˇ. Leh hk'e te ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve daꞈ ve yaˇ oˇ ceˇ. Hk'e maˇ kawˆ maˇ na leh leh, maˇ pehˬ haw leh nawˬ leh k'oˆ leh, g'aw hk'aˇ leh leh, baˆ haˉ chehˇ ve nawˬ kanˉ chi teˇ maˇ leh leh hk'e ve teˇ pawˆ nyi g'aˇ mehˆ shehˍ g'aˇ hk'e taw, kaꞈ maˇ kaꞈ maˇ heˆ ve awˬ hoˉ na teˇ hpaˍ leh, ciˉ caˬ shaˍ leh k'oˆ a shu leh, awˬ ceˇ chi nyi g'aˇ shehˍ g'aˇ hk'e taw gaˬ leh, hk'aˬ neˇ yawˇ k'awꞈ k'oˆ maˍ ve, k'awꞈ k'oˆ maˍ ve ceˇ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hk'aˬ neˇ hk'ai maˍ ve leh nawˬ nyi hk'e te maˇ te cawˇ, a viˉ na nyi hk'e nyi hk'e te cawˇ ve k'oˆ leh awˬ lawn biˇ tuˬ mvuh a, k'awꞈ k'oˆ maˍ ve te a te a htaˇ leh, hk'e ve yawˇ na tuˬ ve k'awꞈ na ve leh maˇ na maˇ na chehˇ ve teˇ pawˆ teˇ htaˇ g'a kaꞈ lawˬ ceˇ shehˍ htaˇ leh, shehˍ htaˇ ve g'a heˆ lawˬ leh a tuˬ le oˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ moˍ nuˇ kaꞈ g'a k'oˆ maˍ lawˬ ceˇ leh, nawˬ chi ve chi hk'e te maˇ cawˇ, chi hk'e te maˇ cawˇ leh, G'uiˬsha maˇ cawˇ, chi hk'e te chi hk'e te cawˇ ve leh, a nyi dawˇ laˬ ve chi teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, a nyi hk'a gaˬ la g'a hpu sheh k'ai g'a k'oˆ maˍ ve leh, hk'e te k'oˆ maˍ ve te htaˇ yawˇ na tuˬ ve k'awꞈ na ve yaˇ leh, maˇ na tuˬ ve yawˇ biˇ chi sha naˇ shawˍ ve ceˇ. Yawˇ lehˬ a nyi hkawˇ maˇ na ve, a viˉ a nyi maˇ heˆ, biˇ chi sha naˇ, biˇ chi shawˍ leh shawˍ shawˍ laˬ ceˇ leh, hk'e ve awˬ lawn chi teˇ maˇ leh a nyi shiˍ cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ oˬ leh, a nyi pehˬ caˇ jaˇ jaˇ teˇ hpaˍ leh a viˉ a nyi teˇ hpaˍ jaˇ caˇ kuiˬ ceuˬ te pehˬ caˇ jaˇ jaˇ leh, shaˍ maˍ hk'oˆ liˇ g'a ve pehˬ caˇ daꞈ leh, awˬ pa ve awˬ shiˍ liˇ pehˬ caˇ daꞈ leh, miˬguiˬ yehˬ teˇ hpaˍ liˇ awˬ pa ve awˬ shiˍ awˬ yehˬ teˇ hpaˍ awˬ shiˍ teˇ hpaˍ pehˬ caˇ daꞈ leh, hk'e te ve a nyi buˬ g'aˇ shiˍ g'aˇ pehˬ pa taw a nyi G'uiˬsha liˇ a nyi awˬ bon hk'a peu-eˬ na lawˬ leh, a nyi cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ hk'aˬ neˇ g'a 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 te pa taw, hawˍ daꞈ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ, teˇ hpaˍ oˇ ve lehˬ nawˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ liˇ k'oˆ shuˍ shawˍ la ceˇ. Hk'e mehˉ leh maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve te leh leh, a shu hkawˇ teˇ g'aˇ te k'oˆ daꞈ yaˇ daꞈ ke awˬ hk'aˇ ca leh, shaˍ te maˇ te heˆ daꞈ tuˬ ca, uˬ hkeh k'aˉ te chehˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve shaˍ te g'a pehˬ ceˇ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve k'oˆ ce ve awˬ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ leh, neˇ a awˬ hk'aw lo a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh hpehꞈ yaˇ leh, hk'e ve hteˇ cawˇ ve leh k'oˆ ve awˬ taˇ ca suh laˬ g'a hpehꞈ ve law mehˍ leh, taˇ ca suh ve teˇ hpawˇ awˬ ve hawˉ mehˍ shiˍ hk'e teˇ hpawˇ lawˬ leh teˇ hk'e g'aw leh, hawˉ mehˍ shiˍ teˇ hpawˇ mawˇ leh leh, uˬ hkeh ma teˇ hk'a cawˇ leh leh taˇ ca ve suh mawˇ e, nyi hk'e te g'a ve htaˇ, ngaˬ mawˬ yeˬ tehꞈ nehˬ ve g'uˇ suhˍ ve mehˍ hk'e hk'a cawˇ leh ve leh, yaꞈ yaꞈ ca suh le, teˇ suh leh k'oˆ hk'a teˇ suh hk'a cawˇ leh, oˇ hk'e te g'a mawˬ yeˬ hpehꞈ yaˇ leh, yaˇ hk'e a te ve ceˇ a nyi hk'e yaˇ hpehꞈ hteˇ cawˇ ve leh k'oˆ ve awˬ hk'aw lo leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a nyi maˇ g'a te awˬ ceˇ a nyi Hkriꞈ yaˇ oˇ yoˬ a nyi hk'aˬ htaˇ liˇ hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo, maˇ hteˇ maˇ cawˇ yaˇ daꞈ ceˇ daꞈ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh, shiˍ daꞈ k'ai daꞈ ve teˇ hpaˍ leh, laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aw lo nyi ma hk'aw shaˉ hk'e te awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, a nyi shawˍ chiˇ ba leh, nyi ma nuˇ hpu leh kehˬ leh te leh, awˬ hk'aw lo te g'a hpehꞈ ve ceˇ leh, hk'e ve G'uiˬsha k'oˆ ve nawˬ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ lo leh shiˍ shawˍ la k'oˆ ce mehˍ leh, hk'e ve chi ve teˇ maˇ le daꞈ shiˍ shiˍ teˇ ceuˬ kaꞈ yaˇ oˇ le kuˬ leh, awˬ nuˇ teˇ maˇ k'awꞈ maˇ teˇ pawˆ, awˬ nuˇ teˇ maˇ, awˬ nuˇ teˇ maˇ Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ nu, ka naˉ nu shehˍ leh, ka naˉ teˇ shiˍ ca leh maˇ gaˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ nu shehˍ leh ka naˉ teˇ shiˍ ca leh teˇ chi mvuh leh liꞈ daꞈ. mawˬ ve lehˬ, liꞈ mehˆ hpawˇ 3 Yoˇhanˬ liꞈ 14 Chi teˇ yanˇ, venˇbaˆ, venˇbaˆ heˍ yoˬ beˇ yoˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, nawˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma, teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma maˇ g'a heh k'ai tuˬ, yaꞈ nyi tehꞈ k'oˆ hpehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ-oˬ ce lehˬ, awˬ hkuiˉ peˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma yeˇ ve hk'e, awˬ leh miˇ hk'a gaˇ nyi ma hk'a dehꞈ yeˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve yoˬ lehˬ. Chi teˇ maˬ awˬ pa nyi, venˇbaˆ hk'aw nyi lehˬ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ taˍ tuˬ a nyi, a nyi awˬ to venˇbaˆ hk'aw maˇ k'ai tuˬ lehˬ, a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ teˇ shehˍ te leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ hk'e na piˇ daꞈ ce lehˬ, neˇ haiˬ ve yoˬ maˇ k'ai tuˬ lehˬ, a nyi teˇ nyi piˇ teˇ nyi, teˇ yanˇ piˇ teˇ yanˇ nyi, to geh k'ai leh, te k'ai ce lehˬ, nyi lehˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, chi ve a nyi te k'ai ce lehˬ, a nyi yaˇ nyi bon yaˇ ve laˇ sheˍ chi liˇ chi hk'a daꞈ te yaˇ ve lehˬ, a nyi neˇ haiˬ ve yoˬ maˇ k'ai tuˬ lehˬ, a nyi to geh la leh shaˍ geh bon lawˬ lehˬ, awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ce lehˬ, teˇ g'aˇ piˇ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ce, chi teˇ hpaˍ a nyi daꞈ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ lehˬ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ lehˬ, teˇ g'aˇ, a htoꞈ teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ, shu piˇ awˬ g'aˇ pehˍ ve nawˬ hk'aˬ nehˉ naꞈ lehˬ, awˬ g'aˇ pehˍ hk'aˬ nehˉ naꞈ lehˬ, a nyi piˇ daꞈ awˬ g'aˇ, bon yaˇ ve laˬ teˇ pehˍ, awˬ g'aˇ piˇ piˇ yaˇ-oˬ lehˬ, hkawˇ shaˉ ha shaw leh awˬ g'aˇ pehˍ daꞈ ve lehˬ, chi hk'e chi hk'e te cawˇ mehˍ, chi hk'e hk'e te daꞈ shehˍ mehˍ ve k'o, nyi kuˇ yaˇ yaꞈ k'aˇ yaˇ lehˬ, hk'e te awˬ g'aˇ piˇ daꞈ, a shu cawˬ liˇ shu awˬ chehˇ daꞈ lawˬ chehˇ lehˬ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ lehˬ, chi hk'e te daꞈ chi hk'e te awˬ g'aˇ naꞈ teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo k'ai leh chi hk'e te ve k'oˆ lehˬ, oˇ hk'e maˇ heˆ ve, a shu miˇ hk'aˇ chiˇ baˬ laˬ leh lehˬ, awˬ g'aˇ maˇ piˇ daꞈ hk'aˬ htaˇ liˇ a shu miˇ hk'aˇ bon yaˇ ve laˇ, hk'a ve yaˇ hk'aw k'oˆ ve, maˇ dawˇ nawˇ hpehꞈ G'uiˬsha leh hk'e ve nawˬ, beˇ shiˍ lawˇ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ jaˇ ce lehˬ, miˬguiˬ chi htaꞈ lehˬ, laiˉ ceuˬ hk'aw shiˍ la yaˇ ce awˬ hk'aw lo, a nyi awˬ hk'aw lo chaw bawˬ e hk'e yaˇ mehˍ lehˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ a nyi kaꞈ ve lawˬ ce mehˍ, awˬ g'aˇ maˇ piˇ daꞈ ce, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve a nyi, daꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ lehˬ, hk'e ve awˬ hkiˉ peˬ htaˇ, a nyi a shiˉ teˇ kuˇ pehˍ k'oˆ peˬ htaˇ nyi, te kaꞈ yaˇ yeˬ hpehꞈ hpehꞈ yaˇ lehˬ, a kaˉ tuˬ G'uiˬsha mehˆ hk'aˇ shawˍ lehˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ leh, G'uiˬsha mvuhˇ nyi haˍ pa maˇ heˆ-oˬ lehˬ, G'uiˬsha oˇ yaꞈ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ leh, neˇ liˇ maˇ heˆ-oˬ, mvuhˇ nyi haˍ pa liˇ maˇ heˆ-oˬ, a htoꞈ liˇ maˇ heˆ-oˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ leh leh k'oˆ, a kaˉ tuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ a lehˬ, hk'e hui ve hk'a hk'a shuˍ nawˬ G'uiˬsha teˇ g'aˇ leh hk'a shuˍ nawˬ, hk'aˬ htaˇ liˇ hk'aˬ htaˇ liˇ hk'aˬ htaˇ liˇ maˇ hpawˇ ehˉ ve ehˉ ve ve leh k'oˆ tehꞈ, oˇ awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ leh a nyi htawˇ hpawˇ taˇ te g'aˇ ve laˬ shiˍ k'oˆ tehꞈ lehˬ, k'ai hpawˇ leh iˍ la mvuh la hpawˇ awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo a nyi k'ai tuˬ lehˬ, maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ ve awˬ hk'aw lo g'a ka na g'a te yaˇ lehˬ, a nyi nyi awˬ hk'oˆ hk'e neˇ shiˍ leh a nyi kaˇ laˇ hk'e shiˍ kaˇ laˇ sheˇ ve caꞈ hiˉ leh, ca kuˉ maˍ daꞈ lehˬ, chi hk'e chi hk'e teˇ nyi awˬ liˇ k'oˆ ve na na leh a nyi hiˉ ve cawˬ hpehꞈ hpehꞈ yaˇ-oˬ lehˬ, awˬ hkiˉ peˬ htaˇ taˍ leh a leh miˇ hk'a gaˇ hpehꞈ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a htoꞈ ce le, maˇ shiˍ caꞈ k'oˆ ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha caꞈ daꞈ ve lehˬ, hpehꞈ ve ce mehˍ nyi lehˬ, a nyi Hkriꞈ yaˇ ce maˇ hk'aˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ce awˬ hkiˉ peˬ dawˬ leh miˇ, a nyi lawˇ kiˍ yaˇ a nyi Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ maˬ lawˇ kiˍ yaˇ ve, lawˇ kiˍ yaˇ lehˬ, mehˆ ve baˬ yaˇ k'oˆ yaˇ lehˬ, hk'e le a nyi lehˬ, Hkriꞈ yaˇ ce maˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ caꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ ce, awˬ hkiˉ peˬ dawˬ leh miˇ hk'a gaˇ nyi te kaꞈ chehˇ ve lehˬ, teˇ pehˇ pehˇ maˇ te naˍ maˇ shiˍ leh dawˇ ve lehˬ, a nu chaw leh maˇ shu chaw le, kaˇ te kaˇ te ve dawˇ shawˉ ve lehˬ, leh kuˇ naˍ maˇ shiˍ leh, dawˇ shawˉ ve leh shehˉ laˬ maˇ shaˍ, Yeˍsuˆ maˇ yaˇ hk'e la leh, ngaˬ maˇ shaˍ shiˍ leh dawˇ naˍ maˇ shiˍ leh, oˇ hk'e chaw k'oˆ maˇ ve leh na teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hk'aˬ htaˇ suh hk'aˬ htaˇ te tuˬ maˇ shiˍ nawˬ, awˬ te awˬ g'aˇ maˇ awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ le nawˬ, nawˬ nyi ngaˬ leh mvuhˇ te hpawˇ hpawˇ te leh, lo chi maˇ k'oˆ leh, hk'aˬ htaˇ shiˍ tuˬ teˇ g'aˇ hk'aˬ htaˇ, ha laˬ hteˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ htaˇ k'oˆ teˇ g'aˇ le, maˇ haˍ a nyi, awˬ lawn nawˬ a nyi te laˬ yaw chi a nyi maˇ mawˬ a nyi, awˬ hk'aw lo lehˬ, hk'e te pa taw nyi, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh nyi, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh nyi te kaꞈ chehˇ tuˬ nyi ma te shehˍ te kaꞈ leh, a nyi k'ai tuˬ awˬ hk'aw k'oˆ kaꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh, Peuˬ g'aˇ ve g'aˇ awˬ hk'aw lo, a pehˍ g'a pehˍ awˬ hk'aw lo leh mvuhˇ miˬ mvuhˇ awˬ chawˇ cawˬ, mvuhˇ miˬ mvuhˇ awˬ chawˇ cawˬ te leh, oˇ hk'e te awˬ hk'aw lo a k'ai teˇ ceuˬ k'ai yaˇ leh, a meh ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve oˇ hk'e maˇ te law. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ, chaw teˇ hpaˍ ca heˆ leh, ca hpehꞈ ve leh, hk'e te leh naˍ maˇ shiˍ leh, awˬ to chaw to chaw dawˇ cawˇ leh heˆ ce law, ngaˬ hui leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ cawˇ leh heˆ ce maˇ heˆ law meh. A piˇ ve maˇ tehꞈ, nawˬ yaˇ leh kuˇ meh, ngaˬ yaˇ leh kuˇ yaˇ a leh leh, ngaˬ yaˇ leh a piˇ maˇ tehꞈ, nyi teˇ nyi cawˬ meh. Hk'e te kuˇ yaˇ leh, kuˇ kuˇ maˇ sheˍ kuˇ maˇ liˇ hk'e te leh a meh a meh teˇ cawˬ hpehꞈ leh, chaw yaˇ kaꞈ maˇ g'a leh kuˇ sheˍ yaˇ leh, hk'e ve, awˬ daꞈ awˬ maˇ ca leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ awˬ daꞈ maˇ ca, hk'e te cawˬ cawˬ yoˬ leh, hk'e te maˇ hpehꞈ cawˬ g'a yaˇ leh, maˇ hpehꞈ cawˬ g'a yaˇ leh, a nyi ma chehˇ ve a nyi maˇ te yaˇ, a nyi ve naˍ hti maˇ heˆ a meh leh, a nyi ma g'a, a nyi ma chehˇ ve maˇ te yaˇ, hk'e a nyi ma maˇ heˆ a, a nyi ma maˇ yaˇ te leh g'a shaˍ laˇ te taˍ leh, a nyi ma chehˇ ve maˇ te yaˇ, a nyi ve naˍ hti cawˬ chehˇ yaˇ shu yawˇ ve yawˇ naˍ hti tehꞈ te leh yaˇ leh, hk'e te awˬ g'aˇ piˇ taˍ leh, te k'ai ve leh, chaw mawˇ teˇ hpaˍ ca na g'awˇ nawˬ, suhˍ hkawˇ maˇ na te oˇ ve teˇ nyi k'awꞈ lo ve leh, teˇ nyi k'awꞈ suhˍ hkawˇ maˇ na te oˇ ve leh leh kuˇ yaˇ meh chaw mawˇ teˇ hpaˍ leh, hk'e ve nawˬ ngaˬ g'a yaˇ la pa leh teˇ shaˉ chi chehˇ maˇ shiˍ g'a ve leh, hk'e ve leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve hpawˇ ve teˇ hpaˍ hpu shi mawˇ ce leh, shiˉ la yaw ce teˇ hpaˍ leh, awˬ hk'aˇ yaˇ miˇ shiˉ la yaw ce teˇ hpaˍ leh, hpu shi mawˇ ce shiˉ la yaw ce teˇ hpaˍ leh, yehˬ bawˇ ce yaw ce teˇ hpaˍ, tawˇ a shiˍ pa taw leh, tanˇ chehˇ ve maˇ la gaˇ, tanˇ chehˇ ve maˇ la gaˇ yaw ce teˇ hpaˍ, cawˬ e pa taw leh leh, yaꞈ hk'aw chehˇ nawˬ, cawˬ e bon yehˬ gaˬ nawˬ bawˇ leh leh leh, mawˇ chaꞈ shiˉ leh mawˇ e la, kaˇ kuˇ leh kuˇ kaˇ k'oˆ leh leh, maˇ yeˬ teˇ hpehꞈ chehˇ ve leh G'uiˬsha leh leh kaˇ kuˇ ve chaw cawˬ e hpehꞈ yaˇ leh, oˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ leh G'uiˬsha k'oˆ e hk'a te ce leh, Hkriꞈ yaˇ leh maˇ k'oˆ ce yawˇ hk'a caˇ maˇ awˬ daꞈ oˇ ve meh, yawˇ daꞈ awˬ daꞈ tuˬ yawˇ ve nyi hk'awꞈ mawˬ leh, a nyi k'ai chehˇ ve shawˉ e leh k'ai chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ lehˬ daꞈ ce teˇ g'aˇ te yaˇ oˬ ce, nyi ve kawˇ chehˇ te htaˇ nawˬ, G'uiˬsha ve tuˬ yawˇ k'oˆ a yaꞈ nawˬ g'a yuˬ leh nawˬ g'a te, yawˇ k'oˆ e daꞈ ce hk'e leh g'a oˇ g'a yuˬ na leh, hk'e te yaˇ pa taw yaˇ nyi a nyi daꞈ ce awˬ ceuˬ htaˇ nyi caꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ oˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ a nyi maˇ caꞈ gaˇ leh a shu ve leh, a shu ve htaiˍ hkawˇ yaꞈ gaˇ yaˇ nawˬ liˇ ngaˬ liˇ leh a nyi htaiˍ hkawˇ yaꞈ maˇ g'a ve a nyi shuˉ ve a nyi maˇ cawˇ leh, oˇ la htaˇ a nyi hk'a te a leh a nyi shuˉ ve maˇ cawˇ. Iˉsaˍyaˆ ve teˇ hk'aw leh miˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve, ka naˉ 50 hk'aw ma teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve, hteˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hteˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve, kanˉ te, kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ ve lehˬ, g'a caˇ g'a dawˇ leh iˍ la mawˇ la ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve, co ha hpawˇ g'a caˇ g'a dawˇ ve awˬ ceuˬ hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve hteˇ lehˬ, a nyi co ha hpawˇ hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve lehˬ, a nyi nyi ma ce ve maˇ daꞈ ve awˬ shaˍ awˬ nyi teˇ G'uiˬsha shawˉ hk'a tuˬ a nyi cuˇ caˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ oˬ lehˬ, a nyi a shu maˇ yaˇ maˇ cawˬ maˇ yaˇ chehˇ meh. Maˇ yaˇ na maˇ dawˇ taˍ ve teˇ g'aˇ yaˇ cuˇ ve maˇ dawˇ taˍ ve teˇ g'aˇ, maˇ dawˇ taˍ ve meh htaꞈ le teˇ leh teˇ pawˆ pawˆ e leh, nyi le hkeh chehˇ leh, maˇ dawˇ taˍ ve, hk'e dawˇ na g'a nawˬ meh htaꞈ shawˉ le leh k'oˆ ve nawˬ, naˆ hk'e k'oˆ yawˇ le hk'a leh leh, hk'aˬ htaiˇ teˇ tcuh paˆ maˇ heˆ leh, hk'e ve awˬ chawˇ paˆ le maˇ dawˇ taˍ k'oˆ ve nawˬ shawˉ le leh k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ hui paˍ hpehꞈ ve ceˇ leh, shawˉ le leh a nyi a k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ oˬ leh a nyi, yehˬ hk'aˬ hk'aw lo le tuˬ maˇ cawˇ maˇ la cawˬ ve leh yaˇ na le a chi pa taw, laiˉ ceuˬ leh yaꞈ hk'e miˬguiˬ chi htaˇ lo leh, hpehꞈ ve yaˇ awˬ lawn yaꞈ daꞈ iˉ vaˇ pa taw leh, G'uiˬsha k'oˆ hkawˇ maˇ na pa taw leh, la yaꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ teˇ ceuˬ ve leh, yaꞈ nyi htaˇ kaꞈ g'a na hpehꞈ chehˇ ce yaˇ leh, hpehꞈ chehˇ ce ve a nyi yuˬ hk'a g'a tuˬ a nyi te maˇ g'a meh. Leh maˇ daꞈ maˇ na ve, G'uiˬsha piˇ leh yuˬ hk'a le k'oˆ ve leh, a nyi shu bon shawˉ le, hkawˇ tawˍ bon shawˉ le maˇ pawˆ ce le hpu teˇ g'aˇ k'oˆ ve, venˇbaˆ maˇ pon ce leh, Yeˍsuˆ a tsuhˇ hk'a le k'oˆ maˇ k'oˆ ve, hk'aˬ htaˇ le venˇbaˆ maˇ pon ce. Yeˍsuˆ a tsuhˇ hk'a le k'oˆ ve lehˬ, a nyi a tsuhˇ hk'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ leh, lawˇ hk'awꞈ e leh yaˇ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ leh a leh leh a nyi a yaˇ pehˇ a chi hk'e taw, nyi a g'a hpehꞈ ve teˇ ceuˬ la leh, mawˬ jaˇ ce teˇ yanˇ mawˬ, teˇ pehˇ ve mawˬ geh ve, maˇ na gaˇ hpehꞈ la leh, a meh a la tuˬ mvuhˇ tuˬ mvuhˇ hk'aw taˍ leh a nyi hpehꞈ yaˇ oˬ leh, 4:45, 50 la e la leh, hk'e ve yaˇ pehˇ yaˇ pehˇ a chi, awˬ lawn hk'a caˉ taˍ la leh, a mawˬ awˬ yanˇ ceh tuˬ k'awꞈ tuˬ paˇ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, a hk'aw cawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ oˬ, awˬ bon yaˇ k'o, nyi ve awˬ g'aˇ pehꞈ a leh, bon leuˉ law daꞈ, na gawˬ ve teˇ hpaˍ liˇ bon law daꞈ leh, na mawˬ law daꞈ ve teˇ hpaˍ liˇ bon g'a law ve leh, yehˬ hk'aw chehˇ ve teˇ hpaˍ liˇ bon g'a law ve, na gawˬ shehˍ teˇ hpaˍ liˇ chehˇ Chehˇ sha nyi sha le k'oˆ leh bon gaˬ la leh ngaˬ bon liˇ meh bon gaˬ la leh, ngaˬ liˇ htaꞈ chehˇ maˇ chehˇ sha ve awˬ hk'aˇ nyi awˬ to shiˍ yuˬ te htaˇ nawˬ ve k'awꞈ taˆ ve chi k'awꞈ bawˬ liˇ ve, k'awꞈ piˇ chehˇ te laˇ kaꞈ leh ve, htaiˇ te laˇ leh k'awꞈ taˍ leh, hk'e te tcuh liˇ na leh, uˉ piˇ liˇ office liˇ maˇ taˍ yoˬ hk'a jaˇ leh, office uˉ liˇ a ciˉ ceh na yoˬ leh, bon lawˬ daꞈ te yaˇ ve, hk'e liˇ chehˇ g'a chehˇ g'a chehˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ leh ngaˬ jaˇ ceh k'awꞈ te leh hk'e leh, teˇ g'aˇ le le awˬ bon lawˬ daꞈ leh, ngaˬ liˇ bon lawˬ chehˇ hk'a leh ve, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi meh, bawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ liˇ jiˇ caꞈ ve to ve bon lawˬ chehˇ ve, zuh leh te ve leh, oˇ kaꞈ leh nyi meh kaꞈ te ve hk'e zuh leh bon lawˬ ve, bon lawˬ hpehˇ ve yoˬ leh, hk'e te yoˬ mvuhˇ miˬ kaꞈ kaꞈ cawˇ ve hpehˇ yoˬ leh, oˇ kaꞈ leh cawˬ mvuhˇ kaꞈ oˇ kaꞈ leh bon lawˬ yoˬ leh, hk'e te chi hk'e taw taˍ shaˍ leh mvuhˇ shaˍ nawˬ a shu tawˇ tuˬ cawˬ le. A shu paw sha shehˉ kawˇ te kehˉ a kehˉ leh te leh, paw a paw na, oˇ kaꞈ leh, mvuhˇ shaˍ mvuhˇ shaˍ nawˬ na mehˍ leh, paw sha kawˇ te zuh leh, nawˬ htaˇ mvuhˇ htaˇ nawˬ k'oˆ ve, meh shuˉ kehˬ ve, te ve a te teˇ sawˉ nawˬ la ngaˬ nawˬ k'oˆ ve, nawˬ nawˬ te k'oˆ pa leh, ngaˬ liˇ nawˬ a ceh mawˬ.